جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهاه. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغاه. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله. Здесь у нас шоковая заморозка, минус 32-34 градуса. Кху чохь свежие продукты чу юьллу, кху чохь замораживать йо, заморозка, дийнахь тӀаьхьа дӀа морозильник чу на хранение. Просто хӀара ламаз дечу ю, ламаз до, са а до кху чохь до, иштта кӀаьддалла дӀатаӀа. Столовая ю. Прям столовая, спортзал. Да, столовая, спортзал, комната отдыха, да? Е, сразу, да. Охуза, я мои сразу три общие. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Билал, дуьххьара хаттар ду вай хьоьга. Яра хӀума дан, яра фабрика хьаелла, хьалал продукци йоле, дага муха деара хьуна? Да, Рустам, вообще дагадеана дац, ма-дарра аьлча. ХӀара дола далле, аса хӀума лелор ду аьлча, со тешар воцуш хӀума ду, бакъдерг дийцича, Делан рицкъ ду иза, рицкъ бахьанаш ду. Цхьана туркочо компаньон везара суна аьлла. Иштта хабар тӀедаийтина. Цо юкъаозийна со, илла-билла цхьана болх байта. ХӀара болх я хууш, я цкъа ас бийр бу аьлла болийна бац. Вай нохчаша ма-аллара, балхо Ӏамо гӀуллакх. Иштта на ходу Ӏемина, хӀара мел хала болх буй, кхуза дан деза, кхузахь хин йолу суна халонаш ю, уьш хиънехьара, хӀара болх бан ваьхьар варий те оццул, иштта дӀаволавелла со. ТӀаккха и хӀума долош хьуна дагадеанчул тӀаьхьа, мел таро эша и доло луучунна, я Ӏедалера цхьа а гӀо хили? Тхо дӀадуьйлуш хенахь кхо стаг вара тхо, оха вовшахтоьхна долу ахча 450 тысяч крон яра, иза уже 15 шо хьалха герга хан ю иза. Тхуна Ӏедало, Innovation Norge олуш организацино, 200 тысяч крон гӀо дира тхуна. И чӀогӀа дика а хилар, и 200 тысяч ца хиллехьара, тхоьга болх дӀакхелур бацара, тӀаьххьара тхуна тӀе ца дууш долу ахча дара иза. Но тхо дуьйлуш, оха иштта лелийна оборудование ийцира шайга, таро яцара, хӀунда аьлча и 450 тысяч крон хӀумма йоцург ю окху бизнесехь дуй. Кхузахь цхьана мясорубкех доккху миллион 200, 300 дуй, кхидӀа еш муьтур яц. Там таких вот оборудований десятками должно быть. Цхьа просто, цхьа сосискаш еш ворхӀ-бархӀ оборудование еза. ХӀора оборудование мах примерно там от 50 до 150 тысяч евро мах бу. Волавеллачул тӀаьхьа хӀун халонаш Ӏитталира хьуна цу новкъахь? Халонаш дуккха яра, хӀунда аьлча суна болх хууш вацара со. Абсолютно цхьа хӀума хууш вацара. ТӀаккха и вацаш ма аллара, по мере поступления проблемаш решать йора. Ну, уьш ца долуш хӀума дац, лиъчахьана дуй, любой стагана, любой хӀума тахана, космический корабль дан лууш валахь, цунна лаьий, цунна Ӏама лаьий, Ӏамалур ду. Ца долуш хӀума дац, бахьанаш лелича. ТӀаккха хьо санна иштта волавелла хьалал продукци Норвегехь еш мел конкуренташ бара хьан? Хаьий хьуна цунах? Со волуш хенахь кхо-виъ конкурент вара сан, хьалална ю аьлла йоккхуш цара. Уьш бусулба бацара уьш, тӀаккха царна хьалал хӀун ю ца хаьара. Царна хууш дерг хьалал тӀеяздича, шайн продукци дика дӀайоьдий хаьара царна. ХӀинца иза хьал ду, тӀаккха кхуза Европехь, ну, Скандинавехь билггал алур ду соьга, вай санна сертифицированный йолуш, Исламский совето сертификат елла вайна, стопроцентно хьалал имеется в виду, оха цхьа хьалал йоцу кху чохь производить еш хӀума яц, я хила ца хилла. Само тхо дӀадуьйлуш дуьйна дахь, тхан ният именно хьалални продукция ю аьлла дара. Сертификат хиларх ца тоьа, например, кхечу пачхьалкхе яхьаш дуй. И сертификат еллаш, уьш шайн болх дика хууш бу бац хаа деза. И хӀума ечу хенахь, и продукция ечу хенахь, тӀетухуш болу дум элира-кх ахь, аш безогӀа эца цунах. Масалан, кхузахь, Норвегехь хьалални боцуш болу, йоцуш йолу мохь юй, иза, масалан, цхьа 5-6 крона ю цунах. Хьалха юьйгӀара, хӀинца жима езо ю, хьалални хилийта оха кхечу пачхьалкхера яхьаш ю иза, оха где-то 30 крон ло цунах дуй. То есть несколько раз дороже, там, четыре, пять раз дороже. Цундела хьалални продукция езо хуьлу. Хала хуьлу иза дуй, хӀинца тхуна оха мича-миччанхьа жижиг ца оьцу, оха мича-миччанхьа уьстагӀ, бежан ца оьцу. Тхан эца, оха иштта оьцуш ялахьара, любой производственный сырьё ю, оха оьцуш ялахьара, тхан объёмаш в разы яккхий хир яра тхан, в разы. Но из-за того, что проблемы с сырьём, это нас тормозит постоянно. Ну, и хӀума, как бы, решение этой проблемы, мы идём к этому. Иншаллах, мы скоро решим это. Так, хӀинца аш еш ерг, Билал, кхузахь цхьаьнгара арендовать еш яц аш оборудование? Шайн оборудование ю? Вай оборудование ю, уже помещение чохь долла 10 шо сов хан ю. Оха хӀинца оьцуш йолу оборудование новнаг бен оха эца ца оьцу, хӀунда аьлча и бэушна хилча, леррина хилча, цу тӀехь и хьакхачу жижигах цунна хьалха хилла производство хилла йолу жижигаш дуй, цунах дисина кхоьруш дуй, оха даже хьалха эцча, пхиуза, ялхуза йила юьллу и хими санна, жёсткая химия там, иштта бен оха могуьйтуш яцара иза дуй. Аша еш йолу продукци, лелош долу хӀума хьанал жижигаца доьзна ду. Шу дуьххьара дуьйлалуш, и мел эшара нахана, тӀаккха хӀинца хийцам муха бу цу тӀехь? Тхо дӀадуьйлуш хенахь, хьалални производительш бацара. Реально хьалални производительш буй. Я хӀинца бу аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча хьалал хӀун ю хууш, хьалални продукци лелош берш дуккхахьолахь бусулба ца хилар. ТӀаккха тхуна кхузахь йолу рынкехь йолу хьал ду, тхуна дика ца хаьара. Ну, тхуна иза Ӏемма уже, кто реально халяльным занимается, кто нет. ТӀаккха шо мел дела, бусулба нах кхузахь алсам буьйлуш бу, клиенташ алсам буьйлуш бу, потребности, вот, жижиг алсам бу. ТӀаккха хӀинца аш еш йолу продукци мичахь ийзор ю нахе, мичахь ийзор ю иза? Кхуза по всей Норвегии азиатский туьканаш ю, цу чохь йохкуш ю шайн продукци. ТӀаккха шаьш еш йолу продукци совнах, ассортимент совнах тӀекхетта шу я ца кхетта шу? ТӀекхетта, хӀун кхетта? Де мел долу ассортимент тӀекхеташ ю, хӀинца хӀара шо дӀадолуш, сентябрь, октябрь, бежан жижиг, уьстагӀ жижиг, обвалка йолур ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха свежий жижиг постоянно ду. Колбасаш, сосискаш тӀекхетта, полуфабрикаташ, там, турецкий кёфте, Адана юмуш ю, копчениш ю, копчёные там, котамаш, филе, гӀош, кест, и уьстагӀ жижиг, коптить деш, дакъадеш, и хӀума дан аьтту бу тхан, просто и шадолу хӀума цхьанне а дӀа ца кхехьало, меттиг еза, меттиг ца тоьу тхуна иза. Кхин меттигаш хьалаца дагахь ду тхан. Иштта юха шарахь мелла а дика кхийсамаш хир бу аьлла хета суна, иншаллахӀ. ИншаллахӀ. ТӀаккха рынок сбыта Норвегехь бен ю шу, я кхин Норвегил арахь ю шу? ХӀинца Норвегехь бен яц, ну, нет, Швеци цига поставкаш нет ду тхан. Да. ИншаллахӀ. Мегар ду, Билал, Дела реза хуьлда хаттаршна жоп дала, Дала тӀаьхье беркате йойла. Массарна. Лаьцна лелочунах беркат дойла шуна.